Friend di target Kokborok channel norong lamsogo norok tak phana ni channel no subscribe ka please subscribe khai di tai bell icon no click khai norok ni friends rong no share khlai di hingke norok nang omai ke daily norok no success khai norok no number rei tongo norok please subscribe khai share khai di hingke ang norok no miyafuro je norok no rikha one house tai 6 house the one house sargo chini success wngkha hingke tini khnani tini ni bagui hai norok no SR ni bagui norok no number rinani saitoi tongo norok nainai di hingke miyafura ang norok no rimani tini second no success wngkha hingke khnani bagui ni bo norok no hai rinai ang 09 tai 14 hingke abono chwng nailai abono plus khai ka 13 norok 3 by 1 house tai 3 house norok thwngui mannai hingke 3 house tai 1 house bisingo bomo phainai number norok no abono ang rei ribano hingke tai kaisa 0 minus 0 9 khlainai hingke 9 no phaio hingke jodi plus khlaikai bo 9 no phaio hingke naidi oro 9 phaio hingke khana norok bagui 19 kaisa important wngui mano hingke 39 kaisa important wngui mano norok 39 tai 19 no norok khana ni bagui thwngui mannai hingke haino norok no riphinai je 14 14 plus khai ka 5 tai minus khai ka bo 3 hingke khana ni bagui norok abono bo thwngui mannai je 51 tai 15 hingke tai 13 15 51 hingke 18 khnani abono norok thwngui mannai hingke 19 by 39 bo norok thwngui mannai hingke haino chwng tabo thanglai je kaisa map o hingke chini miyaforo je phaimani ongko o norok nainai di thanaya 09 kogo hingke aboni pore wngkha hingke 09 phaikha ang miyaforo ni video o norok no rairijak je 09 phai mano hinui hingke norok nainai di aboni bagui abono thwngui tini success wngkha hingke norok ni bagui khnani bagui norok bo number no thwngnai norok naidi hingke chwng abono nai 20 by 83 phaio hingke 83 by 20 no chwng plus khai naidi 83 hingke 3 hingke 103 hingke chwng oro mankha 3 tai 0 tai 1 hingke chini bisingo je phaimano 0 0 phaimano hingke 10 fano phaimano hingke norok abono nainai di khnani bisingo norok abono thwngdi 10 kaisa hingke 0 3 kaisa je ang tabuk norok no sui rimani abo norok please note khai narwkdi hingke norok chajakha hingke thwngdi hingke tabuk naidi tabuk tai kaisa ree rinai hingke tabuk tai kaisa ree rinai je boni hingke 23 bo norok thwngui mannai hingke 32 thwngui mannai hingke 80 thwngui mannai tarpore 08 thwngui mannai hingke norok bo abono bo chajakhe norok thwngui di hingke tai kaisa thanayo naidi 09 kogui 19 kogo hingke aboni bisingo norok no rei ribano je 09 kogui 19 kongmani zero noi kogoi 19 kongmani hingke aboni bisingo chwng ree ribana norok no 19 kaisa norok thwngui mano hingke 17 kaisa thwngui mano tarpore 39 norok chajakhe abo thwngdi 19 thwngui mano norok sorry 19 thwngui mano hingke 32 thwngui mano tarpore 17 thwngui mano
তারপরে 39 thangui mano hingke norok sada khangkhe abono thangli hingke abo khakayo success wngmano hinui onek din wngkha 17 phaiya 17 phainani pano chance tongo hingke norok je ang rimani abo norok note khaiui sada khe thangli norok success wngnai hingke ending o thanglai chwng tabo hingke ending wngkha de norok bisingo ang ending rinai tabo 350 tai 14 hingke 5 0 0 nari hingke 6 2 hingke 8 hingke chini bisingo mandakha tabok 3ta ending hingke 3ta ending phano 2 ending 6 ending 8 ending hingke house ko wngkha de 3 tai 1 oke house norok oroni no sada khangkhe thangui mano hingke norok 18 thangui mano 16 thangui mano 12 thangui mano 38 thangui mano 36 thangui mano 32 thangui mano hingke norok no ang je mani obo correct hingke norok je sada khangkhe please obono thangli hingke tai ani video no norok chadai tongkha hingke share khai di tai subscribe khai ridi norok omo haikhe sabrum no ang je video rina bagui hingke